Акарате азы Аԥсны ачемпионат сынтәа 18-нтәоуп имҩаԥыргоижьҭеи, иалахәуп 100-ҩык инарзынаԥшуа Аԥсны ахи аҵыхәеи рҟынтә акаратистцәа. Ҳтәылаҿы иҿиоу акарате ахырхарҭақәа хԥа аарԥшын араҟа. Косики, Фудокан, Киокусинкаи. Уи адагьы Акиокусинкаи ахкы иатәу Аҟәатәи акомандақәа хԥа, нас Агәаӡареи Очамчыреи рраионқәа. Ачемпионат алагаанӡа аспортсменцәа рҿаԥхьа иқәгылеит аиҿкааҩцәеи азыҟаҵаҩцәеи. Дара ахәыҷқәа абжьгарақәа рырҭеит. Иазгәаҭатәуп сынтәа атурнир амҩаԥгаҩцәа изызҳахьоу акаратистцәа аӡбарахь ишадрыԥхьалаз. Уи рԥышәа изнарҳауеит, рдыррақәа ирыцнаҵоит, ҳара ауарҳалаҿы имҩаԥысуа зегь ҳахылаԥшуеит, агхақәа ҳаиҳәажьӡом, иҳәоит акарате афедерациа ахада Витали Ҷыҭанаа. Мы в этом году в Абхазии провели уже два соревнования, это третье. В следующем году больше будет. Уровень растёт, и результаты, я надеюсь, ребята без травм покажут. Аицлабрақәа излалшо ала ишәарҭаданы имҩаԥыргоит, аспортсменцәа зегь ахыхьчагатә маҭәахәқәа рыҟәнуп. Алан Ԥарцхалиа акарате киокусинкаи далалеит ҩышықәса раԥхьа, иара зынӡа дхәыҷуп, аха дызҿыԥшуа димоуп. Уи иашьеиҳаб Инал еиуеиԥшым ачемпионатқәа рҟны аԥхьахә згахьоу иоуп. Алангьы имчқәа анкаԥсо, уи ҿырԥштәыс дышьҭыхны, ихы дамеигӡакәа аҽазыҟаҵарақәа ирыциҵоит. Иахьатәи аамҭазы ибзиаӡаны иҿиоит акарате киокусинкаи ахырхарҭа. Иаагозар, Ҭемыр Ҷыҭанаа иазыҟаиҵо Агәаӡаратәи акоманда далоуп абҵарамзазы имҩаԥысран иҟоу акарате азы адунеи ачемпионат зхы алазырхәуа Валериа Џьалаӷаниаԥҳа. Ари аҭыԥҳа лхы азышьҭын, лгәы ацԥыҳәаны аспорт дазнеиуеит. Ҳара ҳкоманда ҳҽазыҟаҳҵон абри асоревнованиақәа рзыҳәан. Ҳҽазыҟаҳҵеит ҳара ҳаԥшуп ҳбоиқәа анаҟало. Сара сықәгылан уи категориаҿы, ҽазнык сықәгылоит, сгәы иаанагоит сылшоит ҳәа. Ачемпионат мира азы ҳҽазыҟаҳҵоит. Уа иқәгылоит адунеи иҟоу зегьы аспортсменцәа. Ҳара ҳбираҟ ҳаҵагылан, ҳхы ҳарԥшыр ҳҭахуп ибзиан. Очамчыратәи акоманда азыҟаиҵоит Зураб Мурадиан. Иара иџьбароу методла аҿар еиҵаиааӡоит. Уи азы акәхап ҩыџьа акоманда алахәылаҩцәа адунеи ачемпионат ахь ацара аҟынӡа рҩыӡара зышьҭаҵаз. Еиҳа иҿоу ахәыҷқәа ртәы ҳҳәозар, урҭгьы рԥышәа издырҳауеит акырџьара, Шәача, Москва уҳәа атурнир дуқәа рҿы. Раԥхьаӡа ус ицәгьан, аха нас хәыҷы-хәыҷла сара исгәаԥхо, ну, иалагеит. Аиааира згоит ҳәа, ну, исыԥхьаӡоит. Азеиԥш командатә еихшьаалақәа рыла аиааира агеит Аҟәатәи акоманда, аҩбатәи Агәыӡера, анаҩс Очамчыра. Еиҳа ирласны аиааира згаз ҳәа далкаан 7 секундк рыла аицлабра хзыркәшаз Данил Басариа. Абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы абзоурала еиҿкааз атурнир аҟны иреиӷьу аӡбаҩ ҳәа далкаан Зураб Мурадиан. Иара убас ацәаҳәаҿы иреиӷьны изыӡбоз ҳәа далкаан Леон Ҷыҭанаа. Лассы Казани имҩаԥысран иҟоу адунеи ачемпионат иалахәуп Аԥснытәи еизго акаратистцәа ркоманда. Урҭ ҳбираҟ аҵаҟа Аԥсны ахьӡ ҭыргоит.